Cas dav tuaj txog tej qub quav nplej no kho siab kawg li. Tej lub me tsev teb, tej pawg nplej, nim no los nag pom huab nti xwb, twb tsis pom qhov twg li. Kho siab tshaj plaws li lawm. Tsis ntev xwb twb txog 30 lawm. Ob, tsev teb khuv nyiaj tag, kho siab kawg li. Rov qab tuaj pom tej niag qub quav nplej thaum yus ua, kho siab tshaj. No yog lub hu laj nplej os. No ces kuv niam kuv txiv nkawd chaw pw, nkawd niaj hmo niaj hnub tuaj nyob ntaus nplej. Hnub no ces rov qab tuaj de zaub, pom huab nti kho siab kawg. Ntaus nplej tas ces tso nyuj ces kawg muab tsev teb las zoo li no xwb lawm. Lub caij no yog caij ntuj nag, me nplooj hma nplooj ntoo laj ntsuab xwb xiab. Me noog ntxiag quaj tau kho siab zis. Yog tsis muaj dab tsi no ces hnub no ces tuaj de laj vag noj xwb. Saib tsis muaj dab tsi no ces tau noj laj vag xwb os. Kho siab tiag, pom huab nti xwb. Tsis pom qhov twg kiag li os, huab li huab xwb, los nag ua luaj li. Lawv caij ntuj no los txog tiag, tsis muaj tsho hnav yuav cas, pom huab nti no xwb os. Rau tais ua niag lawj kuj hnyiab tag li no los twb tsis muaj nyiaj yuav tsho hnav thiab. Pom huab tiag li.